Lungdam ei, lungdam ei, tu kik phot diam dih ni ei. I vekin a tu phot dih ni ei, lungdam ei. Lungdam ei le, tuni ZBC a Youth Sunday hi na. Tuni a ka gen ding thu pen khangno le ci. Youth and salt, mate khangno le ci tawh kisai gen nuam ing in. Topa kammal i vekin ah, Mate a lian 5 neu 13na simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Note pen leitung mite adingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci alna bei leh i alsak kik theih nading lampi om nawn lo hi. A kizatna ding bangmah om nawn lo a, mite totcil ngawp dingin kipai lel hi. Siampi Laibu a lian 2 a neu 13na sim leuleu dih ni. An tawh na biaknate uh khempeuh ci na sawh ding uh hi. An tawh na biakna ah na Pasian tawh na thuciamna ci sawh loin na om kei ding a, na biakna khempeuh ci na sawh ding hi. Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Ci sawh lo a biakna pia kuamah om kei un. Maw? Tua tak ciangin ah ci sawh loin an ne zong kuamah in duh lo ding. Sial khat bang kigawh kei dingin ci hong kilui kei le bel, an ne tawm mahmah ding. Tua ahih man tuni-in ah khangnote pen ci tawh kibang ahih manin ah, tua pen nasia takin ah tuni khangno le ci, hih lai-ah ci cih pen maw, en leu cin ci takah a lim hong bawl ing in ah. Tu laitak ka lungsim ah hong kilo leh Khristian khangnote nuntak zia ding level li ci-in ah, level khatna simkhawm dih ni ei. Thungetna, phatna le biakpiakna man takin pia ding. Khristian khangno a hih naknak leh thu ngen nuam ding, biakpiakna, phatna pia nuam ding hi ci. Level 1. Level 2, Pasian kammal sungah zung thuk kha ding hi. Khangno khat ahih hangin ah Pasian kammal sungah zung thuk a khak nak leh mawk tuh khet lo ding hi. Nambat thumna, piakkhiatna le mission nasepna sungah khangto ding hi. Nambat lina, lawm hoih le makai hoih tawh kithuah ding hi. Hih level li pen Khristian khangno khat a dingin ah a thupi mahmah hi cih a gen nuam ing. Hih tulai thuthang pen in ah leitung bup ka theihkhiat zawh ei khang a dingin mi khat i sihna leitung bup a lok penpen hi ah, Mister Charlie Kirk i sihna in leitung bup lok pen hi ci-in ah kei bang kei khan sungin hih lamdang ka sak pen khat hi. Kumpite zong tampi tak si, ahi hang tua zah a leitungah news ah leitung a lok zo i thei om khol lo hi. A hang pen hih pa khangno hi bek hi lo in ah, Pasian sungah upna kip sitset ahih manin Pasian in a lamto hi lel hi ci-in ngaihsun ing. Mipil khat mawk hi leh tua zah in kuaman lunghimawh zenzen lo ding. Tun zani a London a lamdung zuite bang million 1 bang pha hi ci mawk hi ve. Million 1 a sim pha. Tua ahih ciangin hih pa in bang interview kidotna ah bang gen zen hiam cih leh, mi khat in ah, "How would you wanna be remembered?" Nang hong kibangci phawk leh ut na hi hiam na nuntakna sungah cih a kidot teh, thu dang la dang peuhmah, mipil in hong kiphawk leh ut ing zong ci lo, mihau in hong kiphawk hi ci zong ci lo, thu dang la dang peuhmah gen lo, bang ci mawk hiam cih leh, "I wanna be remembered for courage of my faith." Ka upna a hangsan mahmah mi ahi dingin ka ut hi ci mawk hi. Pasian itna sungah a nungta mi, upna pen ka sungah um in ah, mi lak khawngah a um lo dan om khuankhuan cih bang hi lo. Ka up pen hangsan takah a um pa ci a hong kitel ding ka ut hi ci mawk hi. Pawlte Pasian thu um in, ahi hang a um lote lakah a um lo dan om khuankhuan in kineih khem e. Tuate Pasian deih dek lo ahi ve. I up bangah om ding, tua pen Topa deih mawk hi. I up bangah om ding. Zuau khem tawh kithuah leh zuau khem phei, guta kithuah leh guta phei, zu ne khat tawh kitak leh ne phei, hi lo. i up bang lian a hangsan takah a om ngam dingin Topa in eite sathau nilh hi mawk hi. Tua pen tuni in hih pan tua hih a kammal hi mawk ahih cianga leitung bupah mihing khat i sihna buangah thu lamdang pena tu laitaka a kiciamteh. Tun zani bekbeka amah i a zum kihong ding pen mun 10,000 le mun 8,000 ah a zum kihong dinga kitangko hi mawk. A million, a million a huh nuam mi a dimang dim hi mawk. En camp bawl nading dollar 3,000 fund i bawl pen sualkhop mahmah hi veng. Amah a fund zong hi nai lo. Mi a huh nuam lua khuai khalip a bang kei. Bang hang? A nuntakna Topa sung a kip man hi lel mawk hi. A kip man hi mawk hi. A zi in a sih ma minute 10 a sih khit lian, a kikap khit, a si cih a theih ma nai 1 sunga a zi Lai Siangtho post pen tati ei puai 2 million in a view hi zen ei. Thakhat thu a. A zi in a lawmpa kikap khin lian, 12 le minute 45 kikap lian, a kikap khit zawh a sih ma kikal a nai 1 sunga a zi in a lai post pen a lawmpa hing ding zong lamin lai zong hi mai inteh. A yang tua takah Late 46 tang 1na, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Hih a zi in hih Lai Siangtho post khia lian, 12 le minute 45 post ahi ve. A lawmpa bang hun kikap hiam cih leh 12 le minute 23 lian a kikap hi ci. A yang hih lai-ah a lawmpa si nai dek lo. A sih zong kithei nai lo, zato a kitun hi phot. Tua pen hih kammal tawh Topan tha guan pah phot in, tua hih Lai Siangtho post pen nen leu cin, tati ei puai 2 million in view cih pen leitunga thakhata a thugen Billy Graham sim lo a, thakhata thugen mi tamin Pasian kammal a sim pen zong hi mai ding a um kai. A million hi zahzah in Lai Siangtho view cih pen tawm mahmah ding hi. Ahi hang Pasian in a zat nopna khat om hi ci-in ah lamdang ka sa. A thugen a la gen bel i lungsim zong a kituah lohna mun zong om tham inteh, mi khat ahih teh. Ahi hang Jesu sungah a dinkip ngiungeuna pen, tua pen Khristian khat a dingah paih thei hi lo, do thei zong hi lo, neusek thei zong hi lo. Tua pen a thupi mahmah, thupi mahmah hi ci gen nuam ing. Tu laitak leitung bup a lok ziahziah mi nihte sihna, khangno mahmah Charlie Kirk pen 31 hi pan ahi ve. 31. Hih a khat nu pen, Irina pen 23. Mun khat a sih ding, thauvui thautang a sih ding lau lua a tai kheukheu in, mun khat ah tem tawh si veve cih pen hih ci ngaihsutsak le a khasiat huai na kigen zo lo hi mawk ai. Galu kita galu tuak cih bang dan sen phial mah in ah, hihte gelin leitung bup nakpi takin lok in ah, hih Irina i a lim, America gam a mun 300 val ah a lim lianpi a soih nadinga fund pen million 2 le lang fund kipia khin ta zen lawmlawm ahi ve. A lim soih nading bekbek. Zia lim a kisoih nading hi zen ahi ve. Zia lim kisoih nading pen 2.5 million tu laitakin kipia khin. Danlamte gam sung khuasung vak leng mun tampi tak na kisuang dei ve. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah mihing khat a koih mawk het lohna a lamdangpi in ah hong kilang ding. Zani a thugen pa khat bangin ah, hih pa i a pastor pan thu a genna bang, hih pa, a pastor pa i lian i thugenna zong a million a sim a view om den hi in ah. Tua zani a thugen khat pa bang bang gen cih leh, Topa Jesu kum 33 a si in a sisan tawh pawlpi hong piang in, America gam kha lam a niam keu lua ta ahih cianga hih Charlie Kirk in ah a sisan tawh hong buai in tu-in America gam ah khanlawhna lianpi kipan dingin ka um hi ci ngiat hi. Kei zong a um mah hi, bang hiam cih leh hih zah liang lawmlawm a, leitung bupi lunghihmawhna le tu-in ah Khristian khempeuh zong, ehe, ta thong awi e, cih khat, khuaphawk velvalna khat tung hi ci-in a mu hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah America gam pen a lamdang in ah Topa in puah kik ding, zun kik ding hi cih khat pen lametna lianpi zong nei ing. Ahih leh tu-in ah khangno i cih bang tawh kibang hiam? Ci, simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Ci tawh kibang hi. Nihna ah thaltang tawh kibang hi. Thumna ah sathau tawh kibang hi. Lina ah lampi tawh kibang hi. Ngana ah khuavak tawh kibang hi. Gukna ah kahlei tawh kibang hi. Sagihna ah tui siangtho tawh kibang hi. Khangno lai-a lam mah na tot naknak le bel a momna mun vuah nopna piang. A hiang tua khangnote lam mah a kitotsak kei le a momna mun vuah mulkimna piang. Tua hi ciah khangno i cih pen nakpi taka thupi in zong lauhuai hi. Tun hih pa thatpa bang pen a innkuan sung bangkua sung en lehang mihoih innkuan ahi ve, mi gina innkuan ahi ve. A hiang amah a kithuahpihte gina lo ahih ciangah tuate na lawh in ngaihsut khol zong ahi lo ah, tun tomgel leng denteh si lel ding hi mawk ahi ve. Si lel ding hi mawk. A nu a dingin a khasiat huai dan, a pa ding khasiat huai dan. Ngaihsun leu cin tate khong kipahtawi a mun khempeuh a lim kisuang ding uthuai bekin sih dinga ka lim kisuang leitung khempeuh in a mu hi tai ve. Hih i pa ding, hih i nu ding pen a ut khat zom nawn lo ding tu tawh. A ut khat zom nawn lo ding. Bang hiam cih leh a lawm hoih lote tawh kithuah man ahi ve. Hih pa a nuntak dan en leu cin 4.0 GPA ngah ahi ve. High school khawngah scholarship a full a ngah, a university ah. A hiang a lawm hoih lo na nei kha zenzen in tua pen a nu a pate na thei nawn lo. Tua ciah i tate khawng zong tun a kanhuai dan pen kua tawh kithuah hiam cih khawng pen en sim pian khat a, bangteng en mun hiam cih khawng khat zong i tate pen checking i bawl pian kei leh a lauhuai hi tai ve. Tate khawng lupna khan sung khawngah uttan veve omsak ngah nawn lo tu-in ah. I tate khawng pen bangteng en a, meimih khit khawng ciang a phone uh a bang en lai, bangteng a man en mun pen hiam cih khawng thupi mahmah hi. Tuate hih a thatpate innkuan bang pen amau a pa uh palik kum 27 sem ahi mah bangin ah thaukapna paipih mun mahmah i ciah thau khawng mu saksak, sin saksak ahih cianga a pate i muh saksak, sin saksak thau pen mah tawh a tapa nuntakna a man hi tai. Tua hi ciah i tate khawng in bang mu mun pen le hong mu mun pen hiam cih zong thupi ahih teh, Topa kammal i sim khawng, ahih kei Pasian phatna khawng i phat khawng hong muh mun ding thupi na hi mawk ahi. A muh mun tawh amau a kalsuan hi mawk hi ve. Mihing khat mawk siat cih bang om zenzen lo. A taktakin ci leng hih a tapa sangin a nu a pate thau bekbek tawh practice a paina uh kimu mun lo peuhmah ahih cianga tua pen nuntakna i cih pen i muh mun in zong sai na hi mawk. Zu mu mun le zu a duh ding hi lel. Tua hi takteh ute naute, i tate khawng neu lai cih khawng phamawh, a neu lai bek pan bang en hiam? Ei phal teng bek hi lo, phal loh bang teng na en sim hiam cih khawng pen a phone khawng uh, iPad khawng uh pen ut bangbanga khahza uh hun hi nawn lo. Denteh i gawl a kitan nading lampi a phone sung khawng va a na om lua na hi mawk ahi. Tua hi cianga limtakin nu le pate hih tungtawnin nasiataka lessons i lak kei leh den ciang tate 4.0 GPA khawng ngah in angtanga university khawng kikha laulau in a den takteh sihdan a ngah ding mawk. Khantawn a tua pa i pa hi ing a ci ngam nawn lo ding. Tua pa i nu hi ing ci ngam nawn lo ding zah dongah mi lakah maineu khiukheu ding. Hun khat laitakah mi lakah tal liangah a paite pen hun khat takte maineu lua hak ngam nawn lo dingah om ci pen tua pen innkuan sung kilamna pana piang na hi mawk hi. Tua hi teh tuni-in a khangno hun i cih pen thupi mahmah hi ci gen nuam ing. Khangno hun i cih bang hun hiam? Hih lai thupi mahmah. Simkhawm dih ni ei. Sin nop hun hi. Nihna, ciapteh nop hun hi. Thumna, zon nop hun hi. Lina, lawm le gual deih hun hi. Ngana, teelsiam hun hi. Khangno hun pen amau sin nop hau. Mawhsak ding hi lo. A hoih zong sin uh, a pha zong sin uh. A tuah peuhpeuh sin ding ahih teh koi sin lo hoih ding hiam cih pen tua i teelsak ding hi mawk hi. Nihna, ciapteh nop amau hau. Na khat peuhpeuh amau ciamteh nuam lua. Tun en leucin naupangten TV on dan khawng a pau thei lo na, pau thei na lo nangawn thei zen hi ven. Ciapteh hat cih taka hat hi mawk hi. Tua hi takteh zon nop hun zong hi mawk ahih teh a sia zong zong nuam, a pha zong zong nuam in, tua a zon uh takteh a muh bangbang uh tawh amah a paito na hi ta. Tua hi teh a zon ciang a muh loh ding bangteng hoih, a muh ding bangteng hoih cih pen a thupi mahmah, a thupi mahmah hi mawk. Hi mawk hi cih gen nuam ing. Lawm le gual deih hun hi. Amau bekin pangpa kisa, lungneu kisa. Ahih cianga lawm le gual deih cianga tua a lawm a gual pen ei la en la nu le pate la kithuahpih man lo ih cianga amau a kithuahpih dih zongin tua pen a kithuahpih pen kua hiam cih i va zon toh, i va saih, i va lunghihmawhpih kei leh denteh a kithuahpihte tawh tui bang hileh a kitaikhawm mang ding na hi mawk hi. Tun tu tunga hih leitung bupi buaipihpa bang a mihoih hi ve aw, bangkua sung uh a kithuahpihte hanga tun a man ai ta veleh, a man ai ta veleh. Kithuahpih mah kisam mawk ei guai. Khat a mi bel a, nidang khat veng gen khin a, min a puam bel kuamah gen kei ningin, tuma kum thum lai-in mi khat in hong hopih in zingsangin, siapa thu ngetsak dih ve, ka lungkham lua cin, bang ahi a cin. Ka tapa kua tawh na kithuah cih thei kei kha mawk ingin, a lawmte khat in thau na lei mawk in, damiah na taih mawk in a, tun ka tapa kumcing nai lo in, mai kumte a kumcing ding, tuate thong a kipan ding ci zen ve aw ci. Thu ngetsak tua ciang nungkala live khahna ka ngaih leh ka tapa thongkiatna va pai hi ung ei, kum 9 ding ci ei ci a live khahna za vangvang kaih cianga kum 9 thongkia ding na hi mawk ahi. A kumcing masiah kingak ngiungeu, kumcinteh thongah kum 9 ding. Kum 9 thongkia le bang huna high school man mawk, bang huna university man mawk ding, bang huna nu le pa lungdamsak ding. A man bel keima mawhna hi hong ci. Kei kiang gen lai-in tuma kum nih kum thum lai-in, ken sum bek na zong kha ingin, tate kua tawh kithuah cih lam lo, deikhel a koih phei sum na zongin, sum bel mu mah ung, ahi hang ka sum neih teng uh tawh ka ta tan zo nawn lo hi ta ung ei, siapa hong ci hi. Ka sum neih khempeuh tawh ka ta tan zo nawn keng. Tua hi tak ciangin ute naute, dinmun pen i taten kua tawh kithuah, i tate lawm kua hiam cih pen thupi mahmah. Ei zong mi ai khat nangawnin mi tawh kithuah khat pen, zukham khat tawh kithuah khat pen, aw, zu bel bangbang i teleh, zu nene khat tawh kithuah khat bel bangbang i teleh zu bel ne ngeingei ding cih pen mi khat bel a theihsa hi lel ahi. Bia taka thusia ukuk khat tawh kithuah khat bel, aw, thusia bel aman zong uk zek kei leh kithuah thei lo ding cih pen theihsa hi lel. Tua hi ciangah i kithuahpihte pen migina ahih leh i kithuahpihte en i zawh khol kei leh amau hong zo ding cih tisia i mawk ahih teh, a gina tawh kithuah ding lawm zong zong thupi mahmah hi. Telsiam hun maw, right choice. Tun, tua hangah tun khangnoten tun bang kisam phadeuh, a kisap phadeuhte khatvei a vekin a sim dih ni ei. Zakna man kisam, muhna man kisam, telna man kisam, omna man kisam, nekna man kisam, neihna man kisam, sepna man kisam, ngaihsutna man kisam, telna man kisam, piakna man kisam hi. Leitungah mi a lomsihna a tam penpen hun a kikanteh revolution piante mi lomsi hi ci. Revolution piante mi lomsi in bang hang hiam cih leh tua pen makai thum le li khawngin mi khangno lungsim teng khem mang ahih manin, a khem mangte i khemna pen a khemten tel loin amau pen singkhuah suangtum likin kithawi uh a, a tul a tulin sin tua makaite pen a pamah amau a pakan ding a zut hi liallel hi ci. Tuangah leitungah mi lomsih taktak pen revolution pianna gamah mi lomsih pen hi ci. Bang hang a zak limlim uh pen heh nading bekbek zasak, khasiat nading zasak, a thubul a bal telsak peuhmah loin hehhuai thu zasak. Bang tawh kibang? Gentehna in ah, mi khat in hong khem dingin, den ciang hih lam ka bomah singkhuah khat tawh na ding inla, denteh pasal khat puanvom silh khat maw, puanvom silh khat hong pai in cin, tua pa pen ei hong simmawh mahmah hi in, theksa in a mel zong en kenla hong lut phetin vat tuk in ci-in ah hilh hi ci hi ve. Tua a hilh tak ciang hih pa zong kithawi in singkhuah khat tawh lamka ah a kawi lian a pangin puanvom silh hong paipa pen na vat tuk in ci mawk a ciah, thakhat thu a puanvom silh hong paipa a vat tuk leh a mai a muh takteh a pa na hi mawk hi ci mawk. Tua banga mihing khangno lungsim a zulhzausak, thubul thumal meltelsak het lo a, hehsak gawp a, thangpaisak gawp a, lamman a tawnsak lo leitungah revolution hunah mi tam si pen hi ci. Tua hanga news khawng a nak ngaih kei a, Lai Siangtho khawng a sim ngei lo a, mi khat i thugen lagente a ngaisawnte pen a nuntakna vuah lungkim om loin misual a tam penpen, khutkhial a tam penpen tuate hi ci mawk. Zakna man lo khat in tua pa mudah o cih leh mudah mawk a, a yang tua pa khelhna om lo hi ci. Muhna man lo, zakna man lo, telna man lo. I pate khawng maw hong kigensiatpih vanglak leh mi gina lo a kingaihsun man ding zen mawk zen a, i pate nangawn ciang. I nute nangawn zong mi khat in hong gensiatpih kei mawk henla, na nu tua ci, tua ci hong ci mawk leh a lauhuaipi khat mawk. Telna zakna man a kisap dan pen Kawl ah nupa khat hong kikhen in ah, tuma kum 20 lai-in kikhen peuhmah kei un, ta khat nei khin uh teh ci-a ka va gen leh kikhen veve in hong om mawk in, tua pen a hang ka kan leh bang thu tawh amau kikhen zen hiam cih leh, mi khat a inn vuah va pai in, na zi in na sanggamnu bum hi ci mawk ahih cianga, tua na zi in na sanggamnu bum cih zak teh hih a innteekpa in thuman thutak kan nawn lopi in, aw ka sanggamnu pen ka zi in bum mawk ahih leh ci lianin tua panin ah ciahsak liana kikhen a, a thu kum 10 khit takteh a kan uh leh nak bum loh lua kisa a, themkhat mahmah zong a zi in a thei kha lopi in ahi in ah, a yang kikhen khin mawk uh hi. Kitelkhelhna i cih nianua pen thuman thutak limtak a kan lopi a, zakzual khawng tawh um cihte pawl pen mihing a kisia tuate ve. A kisia tuate ve. Tulaitak khangno a tamzaw kum 10, ei teng khempeuh kum 50 nuaisiah vive hi hangin, na zak thu le la khat peuhpeuh khinkhai lopi a um buatbuat kei in, thuman zong za ni teh, thuman lo zong za ni teh. Pasian thu lo buang thakhat zak tawh um ngei kei in, Pasian thu bel um in, thudang peuhmah thakhat zak tawh um kei in, bang ciah tua i up in zong hong sisak thei. Tua hi ciah khangno hun i cih pen kikep hun, zakna man kisam. Tua hanga a zak thu pen kuan gen hiam cih a thupi ahi ve. Kua gen pan tua za, a source koi pan, a man maw man lo. Tuate pawl khinkhai a i kan tantan ding, zakna man kisam, muhna man kisam, telna man, right understanding, omna man kisam, nekna man kisam, neihna man kisam, sepna man kisam, ngaihsutna man kisam, teelna man, piakna man kisam hi. Ci tawh kisai tem khat en leuleu dih ni in ah. Ci cih kammal pen mun 42 bangah Lai Siangtho sung kigelh in ah, Hebru ten melak ci in ah, a khiatna pen purity, preservation ci in ah, siangtho kiuhkeuh, ahih kei leh kembit sitset cihna hi. Greek ten, modern Greek ten alati ci in ah, ancient Greek ten alas ci in ah, kammal bul pen thalassa ci in ah, tua pen a khiatna pen the sea, the beach cihna hi a, ci cih leh tuipi cih pen a Hebru, a Greek lai in ah kizomsak se uh hi. Bang hiam cih leh ci zong hong paikhiatna pen tuipi pan hong pai hi. Tu in ah Dead Sea bang a pai lehang almawk ahih cianga Dead Sea tungah kuamah tum thei lo cianga lam lum leng a lam hi lel, bang hang, al ahih cianga tua al pana a piang ci hi mawk ahih teh ci in ah a bulpi ah tua pen bel kizomsak se uh hi. Lai Siangtho sungah ci kizatna tuamtuam tun en dih ni in. kiciamna covenant in kizang hi ci. Cih pen a omna munmunah al hi. Mual tungah om talel al, singnuai om talel al, hia takah kisin talel al, kiliah talel al ahih maninah cih pen a kizatna munmunah covenant in kizang ahih maninah i omna mun koi munah i niamah i sangah i lungkhamah i lungdam zongin ci na bang uh na cih takteh al tawntung un cihna hi mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Cih pen a omna mun tawh kisai lo, al hi lel. Sikeu sungah om takteh al deuh in a, tua tak ciangin ah, hia takah huan khangah om takteh al lo cih bang hi tuan loin, sikeu ah al dan le leinuai al dan le koikoi al dan, mualtung al dan le koikoi a omna mun tawh kisai loin al ahih maninah tawm ta le al, tam ta le al, kimu ta le al, kimu ta kei le al ahih teh, ci na bang uh na cih takteh covenant kiciantak cihna ahih maninah ci peuhmah banga i nuntakna Topa a sungah i kidiah nak le manpha ding cihna hi. Sim dih ni ei, tun Gamlak Vakna lian 18 neu 19na simkhawm dih ni ei. Israelte in Topa tungah a piak a siangtho biaknate khempeuh nang le na tapate le na tanute tungah kaih tawntung dingin kong pia hi. Tua in nang le na suan na khakte adingin Topa mai-ah a tawntungin a kiphel thei lo ci tawh thuciamna ahi hi, a ci hi. Covenant ci pen hizah amteh al in, hizah amteh nakal cih bang om tuan lo. Hizah al pen hizahte zong kibang lel in, a omna mun la al, tawm ta le al, tam ta le al ahih cianga ci na bang uh na cih takteh Pasian a it taktak mite pen ci bangin kiciantakin na al un cihna hi mawk ei guai. Nipi khuavak ni-ah zong al in, nili ni-ah zong al in, ninga ni-ah zong al in, nipi ni siang nakal deuh cih bang hi lo. A nipi ni-ah zong al veve, sani ni-ah zong al veve, ninga ni taka zong al veve, thunget ni-ah zong al. Tu nupi teng bang pen sani ni nai 9 pan 11 ciate, nai 9 zong al ding, 11 zong al ding, nipi ni sang zong al ding. Amen. Al dan kibang ding hi, khut beng dih ni ei, halleluiah. A lawmte tawh kithuah ciang nakal deuh in amah bek a pai cianga al pha lo, kul lo, al dan kibang. Thu na nget zawh ni-ah zong al ding, na nget zawh loh ni-ah zong al ding, na sep zawh ni-ah al ding. Tuate na sepna khawngah biakinn na tun zawh loh ni khawngah zong na al veve dingin alsa a biakinn a tung lo hi phot lel dingin na tun ni ni-ah takah seusa a al lian ding, sawh lian a om ding. Tua pen thupi mahmah hi. Nambat nihna, biakpiakna in kizang hi. Dena pen covenant in kizang. Tun biakpiakna in kizang ahih manin khatna ah sauvei kimang ci a omna munah, ci a om omna munah uih ci om lo. Sa khawng ci, sakeu sa khawng i lei cianga al cih taka al cih pen al mah a kimaw lawmten a uih lo dia bawl hi ven. Ci sawh lopi a sakeu kikoih cih bang om lo. Ci kisawh bang hang uih lo ding. Na nuntakna sauvei kiman nadinga ci na bang un cia Topa'n a uih lo dinga hong deih. Uih lo ding, sia lo ding, limci ding, lungno in bawk lo ding, thante zangete in bawk lo ding, ci al taka kisawhte lung in la bawk kei, tho in la bawk kei ei. Tu phial ta le al nak le a leng suak hi mawk hi. Ci na bang un a cih takteh na nuntakna pen maw a sia in hong bawk phial le zong leng suak ding. Nang Topa min tawh na linlen na hih manin ah zu hong leng dingin hong bawk dingin tu thei lo ding, leng suak. Za hong leng tu thei lo, leng suak. Kunpawng hong leng tu thei lo, leng suak. Khaini hong leng tu thei lo, leng suak. Hehna, khasiatna, thangpaihna hong leng tu thei lo, leng suak in. Bang hang hiam cih leh nang Topa ding na linlen na ciah na tungah bangmah bang thei lo cihna hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Saya sakeu khawng tun khualzin lehang hih tantan a sakeute bang om ahi ve. Kei bang ka nek cianga alsa lo mahmah ka hih cianga tui khat tawh kiging ka hi ve. Ci sawh loh peuhmah a kikoih thei lo. Uih hi lel. Ci na kisawh kei leh na maban pen uih hi lel. Kine thei nawn lo. Ci a kisawh nak leh a uih om lo. Limci, bang hang, tho in zong duh lo. Lung in zong duh lo. Than in zong duh lo. Bang hang, amah nal hi ven. Topa min tawh kha lamah i al ngiungiu nak leh leitung tuamtuamte hong pai ding a, hong duh lo ding zah dongin Topa sungah al ding Topa in thupha hong pia ta hen aw. Na bat thumna hi, a Lai Siangtho simkhawm dih ni ei, Siampi Laibu lian 2 a neu 12na sim dih ni ei, te lai sim mah hi ei, sim kik ni ei. An tawh na biaknate khempeuh ci na sawh ding hi. Amen. Ci na sawh ding hi. Nihna ah, an tawh na biakna ah na Pasian tawh na thuciamna ci sawh loin na om kei ding a, na biakna khempeuh ci na sawh ding hi. Ci kisam ei. Number 3, sianthona ah kizang, purity and integrity. Simkhawm dih ni, Ezekiel lian 16 neu 4na, nang na suah lai-in kuamah in hong don lo hi. Na lai hong kitansak lo a, hong kisil lo a, ci tawh zong hong kizut lo a, puan tawh zong hong kitun lo hi. Ci tawh hong kizut man lo zenzen ahih ciang na lai than in a uih hi. Israel aw, tu-in na uih na thatpi mahin ken ci tawh kizut man ta kei lecin ka itna tawh ken hong zut hi. Tu-in a namtui in kong bawl hi a ci ahi ve le Lai Siangtho ah. Israel aw, na suah tungin kuaman hong mu lo, ken zong hong mu lo, ci tawh zong kizut man lo ahih ciangin nang na uih man, nang na than man, na lai pan a lungno a dim a na tawh na om in, na si ma deuh a ken hong mu in, tuate kong sawp hi in, ci tawh kong zut teh, nang pen maw tu-in a cidam na hi ve le ci, a nuai simsuk leng tua khempeuh gelh suk mawk hi. Topa'n tuni-in ah hong zut, ci tawh hong zut. A beisa i uihna, i thatna khempeuh, a beisa lungno i hong bawkna, tho i hong bawkna, zangei i hong bawkna, a beisa meima, liamma, uih le thatna khempeuh Topa'n lunghimawh ken, tuni-in ken ci tawh hong zut kik in, a dam ding na hi ta hi, Topa'n ci mawk hi. Na palina, ci omna ah a dang bangmah nungta thei lo hi. Situipi pen a la ahih manin ganhing bangmah a sungah om lo. Situipi, zalamte i dam leh khon kihong in cin. Tulaitak bel i lem nai lo na pen amah Israel gam hong kizin thei khol lo cia a lem lo in. Ei lem ciang a zia hong kihong lel hi ve. Lunghimawh huai het lo maw? Ei BZCC pawlpite excursion Israel gamah i vekin ah passport tawi lilen pai thei ding hi ta ngei cih takte a gam hong hoih lel ding hi ve. Tate ei pai lel ding e. Ei pai thei nai lo i cia a gam hoih nai lo ahi ve. Ei pai theih kuan ciang a gam hong hoih ding. Tulaitak khawng zong i veka passport tawi lenlan leng zong a gam hoih lo i cia kipai thei ding hi tuan lo. Tuaite den ciang i veka i tawi kim cianga hong kihong dingin tuate situipi ven dingin siapa thugen a man hiam cinah situipi dawn leu cin hong ngal lian ding, lum leu cin ke lo ding. Jordan gun zong pua ingin ka cia inah, situipi zong pua ingin thawkhat tuaka ka puak pen Zangkong ka tun takteh situipi a sin a vekin na kitamkhia. Jordan gun tui pen bangmah na ci lo. Bang hang? Hih a sungah a laih ciang, a luaih cianga a sin khempeuh nang zo nawn lo. Ci bang a i nuntakna ah Jesu thu sim lo, dawimangpa khaici bangmah a hing zo lo dingin Topan deih hi. Situipi a ngasa dang limlim, ganhing limlim khat zong hing thei lo. Bang hang? Al. Topa sungah i lungdam khit nak le, ci bat khit nak le, dawimangpa lungnote peuhmah ei sungah a hing zo lo dinga Topan ci banga hong koihsa hi ei. Topan a dawimangpa lungno namte a hing zo lo dia ei hong koihsa hi. Lot zi pen suangtum suak loin cikhuam suak hi. Piancil a lian 19 neu 26na ah, Luka lian 17 neu 32na ah, bang hangin suangtum suak le a kizat nading Bang hiam khat kidang thei ding a, cikhuam a suah takteh tua sung limlimah bang mahmah po thei lo, kikoih thei nawn lo cianga a tawntunga thumang lo nu ci kiciapteh nadinga cikhuam a suak ahi. Cikhuk a kici peuhmah singkung zong om thei lo, ganhing zong om thei lo. Tua hi cianga ci i cih pen thupi mahmah hi. Hi taka Lot zi pen dena i genna Lot zi pen tem khat ket kik nop ah. Hi taka Lot zi pen bang hanga a Lot zi sese cikhuam suak a, bang hanga Lot zi tanute suak lo hiam? A Lai Siangtho na en lecin Lot i a zi pen Sodom le Gomorrah khuapi pan a pusuah un a nung penpen a pai ahih manin cih kigelh mawk ahi. Vai khat peuhpeuh ah nunun daldal khawng, pianthak khawng zong nunun daldal khawng, biakinn pai khawng zong nunun daldal khawng, thunget khawng nunun daldal, sepna bawlna piakna bang khat peuhpeuh ah nunun daldal pen a hoih lo khatin hong phalek thei cih i pu i pate gen pen hi takah Lot zi tungah a piang lian hi mawk ahi. A Lai Siangtho sung na sim lian lecin a nunung penpen a pai ahih manin a dang teng bel taipah cingteng in Pasian bang ci, nung hei kei un ci mawk ahi cianga a dang teng pen mainawt a pai cih taka paipah tengteng in a nunung penpen Lot zi pen in ah a nunung ahi cianga a meikuang zong a man zong a hupi zong na za hi ven cin themcik khat bangmah ci sam kenteh cih tawh a nung hei leh cikhuam suak lian ahi cianga a innkuanpihte tawh a man lian hi ta. Guai, phamawh kei lel e hi lel tak. Etpak lel bangmah ci sam kenteh Topa in nung hei ken hong cih sam hangin ah a va ciah ding zong hi nawn sam lo kai teh, tua nung hei lel tawh kilamdanna bang piang sam kenteh hi lel tak i cihte pawl pen ahi ve i nuntakna ah i lam bin i kek theihna. Tuate pawl ahi ve i lam a bin i kek theihna. Bangmah ci sam ken cia thulian luai sam kei e, tua themcik khat nung hei lel tawh bangmah ci sam kenteh ka innkuanpihte zong a phapha lo kai teh bangmah ci sam kenteh dente delh pah ning, tawm nung hei pak ning, tuate delh kik pah ning a ci leh tawm a nung hei leh a khan tawn vua innkuan suak nawn lo. Hi lel tak. Tua khatvei lel kikhop lo hangin, khatvei lel thunget lo hangin, khatvei lel tak hi lel tak ahi lo hangin cia hi lel tak bangmah ci sam kenteh hi neu cilik khat i cihte ahi ve i nuntakna sungah mi tawh i kituah theih nawn lohna. Topa hong zat ding zah hong kizat theih nawn lohnate ahi ve tua hi lel tak i cih ciauciau teng hong kigawm tohteh i nuntakna a keu hi mawk ahi ve. Nambat ngana, ci in kilawmtatna, kizopna hong piangsak hi. Friendship and relationship. Ci in i lei le meh hong kizomsak hi. Ci in i ankam hong limsak hi. Ci in midangte Jesu hong umsak, it, hong itsak. Guai, i lei in bel ci pen an mehlim le mehlim lo ci khawng pen i lei tawh kisai cianga i lei le an pen kikalah fellowship a bawlbawl pen ci hi gige ve. Ci hi gige. Ci bangin na al un a cihteh Pasian itna sungah mi tawh na kilawmta un cihna hi mawk hi. Tua ahih manin ci in mi tawh kilawmtatna piangsak hi. Tua hi takteh tunin bangbang hi taleh ci, khangno le ci tawh kisai inah khangnote na al nading munah na al leh Pasian thupha hong pia ding. I al nading mun pen biakinn hi. I al nading mun pen Topa sung hi. I al nading mun pen bel innkuan sungah Topa maipha a ngah ngiat ding al ding deih hi. Mundang mualdang al dinga Topa in deih lo hi. Thusia munah al dia Topa in deih lo hi. Hei! Sang khawng na kauh tak ciang vua sanga hong kihilh laite khawng pen Lai Siangtho khawng sanga thupi na sak zawk vua leh na alna mun a man nawn lo hi ta ding hi. Tua hi tak ciangin tunin youth and salt, khangno le ci, hi tawh kisai inah Pasian in mimal kim tungah a kha thusiam hong hi leh la hong telsiamsak tawntung ta hen. Lungdam ei, vekin a dingto dih ni ei. Thungetna nei ni. Topa, tuni-in ah ZBC Youth Sunday ni-in khangno le ci tawh kisai-in, ci in ah covenant a lahna hi a, ci in ka nuntakna uh hong kem, hong cing, hong limcisak, hong manphasak, hong namtuisak ahih manin, Mate lian 5-na sungah Topa Jesu mahmah in, note leitung a dingin ci tawh na kibang un a cih bangin, tuni-in ah nangma kammal a za mimal kim, ka nuntakna uh Jesu aw, nang a dingin ci bangin al, ci banga mite tawh kiciamna ah, nangmah tawh kiciamna ah, mite tawh kilawmtatna ah, Pasian nangmah hoihna mite a ciamsak, a nesak, ka nuntakna uh khat veivei hong bawk lo ding pipin hong bawk ahih manin, uih thei, than thei hi ung. Tua panin ah na thu na late ci bangin kote tungah hong vawh inla, limci le manpha dingin hong siam ngiat ta in. Tuni hih bangin na kammal tungtawnin thupha nong piak ding le maikum hih bangin ZBC Youth Sunday ka zat uh ciang Pasian hoihna thupha tampi tak tawh Topa a zang ngiat dingin thupha nong piak ding Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Topa thupha hong pia ciat.